بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign nou sapit lor تحريم الغيبة والأمر بحفظ اللسان, proibision ghibat e lord pou prezerv nou lalang. Hadith 1520. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn dir, من وقاه الله شر ما بين لحييه وشر ما بين رجليه دخل الجنة. Selwi ki Allah finn protez li. Waqa vedir met enn baraz, met enn baryer, finn prezerv li, finn protez li ant li avek seki pou fer li ditor. Donk la, nou konpran ant li avek pese, ant li avek Allah so koler, ant li avek dife. Alor, selwi ki Allah finn protez li, ki zafer, du mal de seki li ena ant so de lamaswar e du mal de seki li ena ant so de lipie, kouma nou finn trouve. Donk, du mal de so lalang e du mal de so parti zenital, de so sex. So lalang, kouma nou finn trouve sa bann dernie zour la, se kiksoz par lekel pli boukou dimoun pou rant dan jahannam, parey kouma dimoun la so sex. Se de organn ki pou amenn pli boukou dimoun dan jahannam. Enn so lalang, kouma nou trouve, li kapav pronons qawl az-zour, li kapav koz manti. E parol koufr, parol shirk sorti dan sa lalang la. E kouma nou pou trouve, bann lezot parti lekor depann lor la, kouma nou pou trouve dan hadith ki nou pou lir taler. E so bann parti prive servi sa pou fer zina. E kouma nou kone, zina, li detrir dimoun. E nou pou retourn ver hadith ki nou ti lir resaman, Rasoul صلى الله عليه وسلم ti dir a enn sahabi, من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Selwi ki donn mwa garanti de seki li ena ant so de lamaswar ek seki li ena ant so de lipie, li donn mwa garanti sa, alor mwa mo donn li garanti jannat. Donk sa hadith la, li dan mem sans, selwi ki Allah finn prezerv li, finn prezerv seki li ena ant so de lamaswar ek seki li ena ant so de lipie, savedir Allah سبحانه وتعالى finn fer ki so lalang, li pa fer pese, li zis fer zikrullah, e so parti prive, li servi zis dan halal, li pa fer zina, li pa fer haram avek sa, alor sa dimoun la, li pou rant dan jannat. Sa dimoun la, li pou rant dan jannat. Bann oulama explik nou ki sa lalang avek parti prive la, li vedir osi dimoun la so dounia. Parski li rezim enn tipe aktivite dimoun la dan dounia. Alor, si enn dimoun so dounia, donk, li ameliore koumsa, alor sa dimoun la, li pou gagn jannat. Prosin hadith, 1521, وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Uqba ibn Amir رضي الله عنه, li dir, قلت يا رسول الله, mo finn dir, ya Rasoul Allah, صلى الله عليه وسلم, ما النجاة؟ An-najat, ki ete sa? An-najat, se le salut, salvation. Kan enn dimoun, iltimman, savedir yawmul qiyama, li finn gagn Allah so satisfaksion. Samem nou bi, nou finn gagn Allah. Samem lobzektif. E kan enn dimoun li finn gagn Allah, li gagn Allah so jannat. Li pena pou gagn traka. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Li pa gagn per, li pa gagn traka. E li sove depi, li prezerve depi Allah so koler e depi jahannam. Se sa, salvation. Li gagn Allah, li gagn konpagni Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Alor, sahabi la dimande, ما النجاة؟ Ki ete sa an-najat? Alor la, Rasoul صلى الله عليه وسلم donn li bann mwayin pou li al ver an-najat. Konpran, li'nn dimann lor an-najat, kouma dir haqiqa. Rasoul صلى الله عليه وسلم, li, li donn li sabab, bann rezon ki amenn ver an-najat. Lerla Rasoul صلى الله عليه وسلم donn li trwa konsey. Dir li, أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابك على خطيئتك. أمسك عليك لسانك, literalman, vedir trap to lalang for. Ki vedir trap to lalang for? Sa pa vedir nou bizin trap nou lalang koumsa. Sa vedir ki nou fer hifazat. احفظ لسانك. Prezerv to lalang. Get bien ki to lalang dir. Kouma nou finn trouve. Fer atansion a seki sa lalang la dir. Avan, kouma nou trouve, reflex enn mousalman, so traka toultan, se ki avan li dir enn kiksoz avek so lalang, li pez li bien, li get li bien, li analiz li bien, li fer prev de hikma, de hilm, de anat. Nou finn aprann tousala dan bann sapit. Nou lir boukou hadis lor la. Parski enn fwa ki li pou emet sa parol la la, sa kapav kondann li. Kan parol la, li pa ankor dir li, parol la so esklav, so prizonie, me selman enn fwa ki parol la sort dan so labous la, li, li vinn prizonie sa parol la la. Amsik alayka lisanak, parski sa lalang la, li amenn boukou dimoun dan lanfer. E si enn dimoun, donk, li prezerv so lalang, li pou gagn jannat, kouma nou finn trouve. Wal yasa'ka baytuk. Wal yasa'ka baytuk, nou kapav tradir li par que ta maison te contienne. An dot mo, res to lakaz. Tan ki kapav, res to lakaz. Alor, bann oulama explik nou la ki kan enn dimoun res so lakaz, li enn fason protez limem kont pese. Li enn fason protez limem kont pese. Parski ena bann kiksoz andeor lakaz ki dimoun la pa pou gagne dan lakaz. Ena bann pese ki fer deor lakaz ki dimoun la pa pou gagne dan lakaz. Ena bann frekantasion, par exanp. Ena bann expozision, bann kiksoz. Par exanp, enn dimoun, kouma li sorti andeor so lakaz, li koumans trouv madam etranze, li koumans trouv bann dimoun indesan. Si li ti dan so lakaz, pa ti pou ariv tousala. Enn zenn, kouma li sorti dan so lakaz, li koumans gagn bann frekantasion par isi, frekantasion par la. Donk, si li ti res dan so lakaz, li pa ti pou gagn tousala. E kan enn dimoun res dan so lakaz, li gagn lokazion, so letan pou li, li pa perdi letan, li gagn so letan pou li, pou fer kiksoz, pou fer ibadat, pou instrir limem, pou fer kiksoz ki pozitif. E kan dimoun res dan lakaz, donk, ena lantant familial, li pas letan avek bann dimoun ki inportan pou li. Tousala, bann zafer inportan. Biensir, ena bann exsepsion ladan la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pe dir nou res lakaz, ferme, kazerne. Dimoun la ena bann nesesite kot li oblize sorti lakaz. Ena bann moman kot enn dimoun oblize sorti andeor so lakaz. Par exanp, pou li al fer Jumma, li oblize sorti. Namaz, bann namaz faraz dan jamaat, pou bann dimoun ki res pre avek masjid, e pou dimoun la al travay, li wajib sa, li obligatwar, li bizin al travay. E ena ankor bann lezot nesesite, dimoun la bizin sorti lakaz. Donk, pa sorti kan pa neseser, tan ki posib res dan lakaz. Azordi, ena enn kalite, nou vinn enn kalite, sirtou dan sertin landrwa, kot enn dimoun li pa kapav res dan so lakaz. Kouma ariv enn tigit letan ki li res dan lakaz, li koumans santi li diferan, li koumans santi li pa bien. Li bizin sorti. Misie e sirtou, malerezman, sirtou madam. Se enn mal ki gagn nou bann madam azordi, alor ki nou kone enn madam, se awra. Donk, kapav bizin kouver, bizin, kouma dir, res dan kasiet, enn fason dir. Malerezman, ena madam, li pa kapav res lakaz, li pa santi li bien, li koumans strese, li koumans santi li, pa kone mwa, klostrofob, li bizin sorti. Alor ki premie reflex madam la, se so lakaz. Kouma bann oulama explik nou, li bizin trouv so lakaz pli zoli ki lemond andeor. E biensir, bann dimoun bizin travay pou enn fason ki lakaz la, li vinn agreab, li vinn enn fason kot dimoun la, li bien, li gagn tou seki li bizin isi, li santi li bien, li santi li korek avek, premierman, bann kiksoz ki ena dan lakaz e sirtou bann dimoun ki ena dan lakaz. Donk, li santi li bien, li santi li korek dan so lakaz, li an sekirite, li pa mank nanye, lerla li pa bizin sorti ale. Me aster la, nou viv dan enn lepok, nou ariv dan enn lepok kot ena dimoun, petet andeor, li santi li pou pli proteze, parski dan lakaz mem, bann azan Dajjal finn rantre. Ena telman lekran dan lakaz ki lemal ki ti ena deor la, li vinn pir dan lakaz ankor. Atraver media, atraver bann kiksoz, ena lindesans, ena lamizik, ena ankor boukou bann lezot inflians ki atak dimoun la so iman e atak dimoun la so taqwa. Donk sa, nou bizin fer atansion. Donk, ena dimoun, li res lakaz, me selman, finalman, li arive fer pli boukou mal ki li ti pou fer si li ti deor. Atraver sa bann eleman, atraver bann media, bann portab, bann televizion, tousala. Alor ki Allah protez nou e ki Allah protez nou lakaz, ki Allah met benediksion dan nou lakaz. Donk, toultan nou bizin fer dwa ki Allah li avoy benediksion dan nou lakaz. Lerla, nou pou santi ki nou lakaz li bien, nou pa pou anvi sorti. Nou pou anvi res dan nou lakaz, parski lakaz la, ena dibien ladan, Allah subhanahu wa ta'ala met trankilite ladan, nou santi nou bien ladan. E sirtou avek bann dimoun ki ena dan lakaz la, sa li inportan. Donk, nou fer diferans ant, kouma Angle abitie fer, ant house avek home. House, se zis enn lakaz koumsa. E ena dimoun pou ki sa house la, li pa interesan. Me par kont, enn home, se enn lakaz, me ki ena enn kiksoz ladan, par exanp, ena enn fami ladan, ena lantant ladan, ena barakat. Donk sa, Se sa ki toultan nou bizin konstrir. E li inportan, li extra inportan pou konsider sa. Depi koumansman, enn dimoun, savedir kan, par exanp, si enn dimoun li pe konstrir so lakaz, li bizin pans dan sa term la. Ki manier mo kapav fer pou ki li vinn pli agreab posib, kot dimoun pou kontan res ladan? E biensir, kan pe viv dan sa lakaz la, ena bann proses, ena bann fason, ena bann etiket, avek ena bann aktivite ki nou fer ki amenn Allah so rahmat, lerla li pou fer, li pou bon, li pou interesan pou bann dimoun res dan sa lakaz la. Donk, وليسعك بيتك. Konsey de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, rapel sa toultan, kan sahabi ti dimande konsernan le sali, enn parmi bann konsey, وليسعك بيتك, que ta maison te contienne, res dan to lakaz. Li vedir boukou kiksoz sa. Savedir, res dan enn plas kot ena sekirite, kot pena fitna, res dan enn plas kot to pa pou fer pese. Savedir, si ena enn plas mo kone laba ena pese, mo evit plas la, mo res dan plas kot pena pese. E trwaziem konsey li donn li, وابك على خطيئتك, plore lor to erer ki to finn fer. Savedir, kouma nou finn trouve, nou finn lir enn sapit net lor la, boukou hadis, verti ki ena kan enn dimoun fer pese, nou tou fer pese. Kan enn dimoun li fer pese, sa fatig li telman, sa se enn sign iman ki li plore devan Allah subhanahu wa ta'ala, li rod tawba, li rod maghfira. Alor sa se an-najat, kouma nou trouve enn larm ki'nn koule dan krint d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa, jahannam pa pou touse sa. Donk, tousala se bann mwayin najat. Prosin hadith, 1522, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, إذا أصبح ابن آدم, kan zanfan Adam, donk insan, finn leve gramatin, inn ariv gramatin, فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان. Alor, tou bann parti lekor, ki zot fer, zot adres zot a al-lisan, ki vedir lalang. تكفر isi, kouma Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, explike, تذل وتخضع لها. Zot montre zot inb, zot imilie zot devan al-lisan, devan lalang. Avek imilite, zot adres li. Zot dir li, اتق الله فينا. Per Allah konsernan nou. Gagn taqwa pou Allah konsernan nou. Savedir, get bien ki to fer. Kifer? فإنما نحن بك, parski nou, nou depann lor twa. Bann lezot manm lekor koz avek lalang, adres avek li, adres li, dir li, fer atansion, per Allah konsernan nou, parski nou depann lor twa. فإن استقمت استقمنا، وإن اعوججت اعوججنا. Si to res ferm, si to res lor bon sime, alor nou osi parey, nou pou res lor bon sime. E si to flanse, اعوج, al-i'wijaj, se le kontrer de al-istiqama. Si to flanse, to perdi sime, to al adrwat, agos, e nou kone lalang kouma li flanse, alor nou osi parey, nou pou flanse. Alor, bann oulama explik nou ki lalang, zot retourn nou ver hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki dir, إن في الجسد مضغة, dan lekor enn dimoun ena enn bout laser. Si li bon, tou leres lekor vinn bon. Si li pa bon, tou leres lekor koronpi. Si li koronpi, tou leres lekor koronpi, e sa bout laser la, se al-qalb, se leker. Alor, bann oulama dir nou ki lalang se khalifa de leker, tarjuman de leker. Savedir li portparol leker. Enn dimoun, seki vinn lor so lalang, li montre boukou leta de so leker. Kan enn dimoun koze, ou konpran boukou de seki ena andan li. Aster la, mem si dimoun la, li pe koz kontrerman a seki ena dan leker, savedir ipokritman, li pe koz manti, ouswa li pa pe montre seki ena andan, be samem ase pou devan Allah subhanahu wa ta'ala kondann li. Donk, enn dimoun so lalang, kouma dir, li voice out seki ena dan so leker, leta so leker. Donk, nou kapav, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou ki kan leker bon, lekor antie bon, kan leker koronpi, lekor antie koronpi, nou kapav dir ki kan seki sorti atraver lalang li bon, alor lekor la antie li bon, parski li pe reprezant leta leker. E kan seki sorti dan lalang li koronpi, li move, alor nou kapav konpran ki tou lekor antie li move. Alor, Kouma sa? Kouma eski tou bann manm lekor depann lor lalang? Alor, konsekans ki ena, kan li vini, li pa vinn zis lor lalang. Li vinn lor dimoun la antie. Lalang dir kiksoz, lame pa'nn dir nanye, lipie pa'nn dir nanye. Tou bann lezot parti. Samem ki mo ti explik zot lot fwa la, kan nou ti lir hadis. Lalang, si ou larg li, e okenn lezot parti lekor pa koumsa. Bizin toultan fer enn zefor lor li, lalang la. Toultan bizin fer enn zefor lor li. Bizin blok li. Koumadir, se enn zanimo ki toultan li pe rod sove mem li. Ou bizin atas li toultan, ou bizin vey li toultan. Lezot parti lekor pa koumsa. Lame, lipie, par exanp, ou les li dan so plas, pena problem. Kan ou anvi li fer kiksoz, lerla li pou leve, li pou fer kiksoz. Lalang non. Toultan ou bizin blok li. Alor sa lalang la, si ou pa'nn blok li, li'nn dir kiksoz, li'nn arive fer kiksoz, lekor antie pou pey konsekans la. Pa zis lalang ki pey sa. Kan gagn pinision, pa zis lalang ki pini. Ki li dan dounia, ki li dan axirat. Enn dimoun ena pou fer prizon akoz seki li'nn dir. So lekor net al dan prizon. Enn dimoun ena pou al dan lanfer, ki Allah protez nou, parski so lalang finn amenn li dan lanfer. Alor lekor la net pou brile dan lanfer, ki Allah protez nou de tousala. Alor, lalang, li portparol li. Akoz sa, enn dimoun so najat, li depann kouma Rasoul sallam inn dir dan hadis ki nou lir avan. Premie konsey ki li dir li, "Amsik alayka lisanak." Nou najat, li depann lor nou lalang. E sapit ki nou lir zis avan, li finn montre nou longman atraver boukou hadis, ki verti ena, ki nesesite ena dan zikrullah. Nou fer Allah so zikr toultan. Donk sa mem lalang la, gard li dan zikrullah. Nou rapel hadis, dernie hadis ki nou ti lir, se ki enn dimoun, kan li koze, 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 li pa met zikrullah ladan, so leker vinn dir. E wa inna ab'ada an-nas min Allahi al-qalb al-qasi. E dimoun ki pou pli lwin depi Allah, se dimoun ki so leker dir. Donk, koze san zikrullah andirsi leker sa. Alor, enn fason pou dres sa lalang la, se met zikrullah ladan. Toultan, toultan, zikrullah. Dan tou fason, dan tou lesans di mo. E nou ena ase informasion, nou ena ase konesans, alhamdulillah, nou kone ase pou met zikrullah dan nou lalang. E sa, li enn fason pou fer nou islah, e li enn fason ver nou najat. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, prezerv, ki Allah limem li prezerv nou lalang, e li prezerv nou bann parti prive, ki nou pa servi sa dan lemal, e ki nou servi sa dan lebien, nou servi sa dan seki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou najat, ki Allah donn nou barakat, benediksion dan nou lakaz, kot li fer bon pou viv, e nou kontan res dan nou lakaz, nou, nou madam, nou zanfan, kontan res dan lakaz, e nou lakaz, li vinn enn mwayin kot nou santi nou bien, e kot nou obeir Allah subhanahu wa ta'ala, nou lakaz vinn enn proteksion pou nou kont bann fitna ki ena, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah nou lalang, fer ki nou lalang li prezerv nou, nou lalang pa amenn nou ver lanfer, me ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn sikse dan dounia, dan axira, nou vinn parmi bann dimoun ki'nn gagn najat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.